Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 2 flynedd a dwi wedi bod yn gweithio yma drwy'r amser. Dwi'n lwcus iawn i weithio yma wrth i fi ddysgu Cymraeg oherwydd mae yna llawer o bobl yma sy'n siarad Cymraeg a sy'n gefnogol ac amynyddgar iawn. Felly mae gen i lot o gyfleoedd i ymarfer. Yn ail, achos mod i wedi dysgu lot o hanes lleol wrth i fi weithio yma a dwi wedi dysgu lot o resymau i ddal i ddysgu'r iaith. Gaeth y castell ei adeiladu ym 4edd ganrif y 15. Daeth y pres i dalu amdano fo o 2 lle. Un o berchnogaeth caethweision sy'n gweithio yn Jamaica i dyfu a phrosesu siwgr am fusnes byd eang Arglwydd Penrhyn. A 2 o'r chwarel lleci lleol, Just Acw, lle roedd llawer o ddynion a hogiau yn gweithio. Roedd y busnes lleci yn byd eang hefyd, felly roedd yr Arglwydd Penrhyn yn gyfoethog iawn. Dwi wrth fy modd i rhannu castell efo chi, felly awn ni fewn. Dyma sut oedd o'n gwario ei arian. Gaeth o ei gynllunio i edrych fel hen castell Normanaidd i fewn a tu allan. Mae'n adeilad enfawr, cymhleth a drud. Dwi yn y Grand Hall rwan, lle basai'r teulu ac ei westeion yn cael parti mewn cyfarfod i fynd allan i hela a physgota. Roedd y castell yn gwyliau. Ar hyn o bryd, da ni ar gau i ymwelwyr. Pan mae'r castell ar gau, da ni'n cysgodi'r dodrefn rhag y lliwg ac y golau. Dyna pam gaeth popeth ei orchuddio. Pan da ni ar agor eto, y Grand Hall fydd yr ystafell cyntaf byddwch chi'n mynd i fewn. Mae'r ystafell hon yn fawr iawn, ond dwi eisiau dangos ystafellau i chi. Yr enw yr ystafell fel hyn ydy Carel yn Saesneg. Mae hi'n ystafell fach iawn mewn llyfrgell i ddysgu, ddarllen ac astudio yn dawel yn breifat. Yn arferol, mae'n rhy fach i ymwelwyr i fynd i fewn, ond hoffwn i ddangos y ffenestri gwydr lliw i chi. Yn y ffenestri Fictoraidd, allan ni weld pobl fel Owen Glyndŵr, sy'n ymladd â brenhinoedd Saesneg. Heddiw, mae o'n symbol o annibyniaeth Cymraeg. Beth oedd yr Arglwydd Penrhyn o Loegr yn meddwl pan oedd yn edrych ar Owen Glyndŵr? Dwi ddim yn gwybod, ond wrth i fi weithio ym Penrhyn, dwi'n edrych ymlaen at ddarganfod. Wel, diolch am ddod. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau eich golwg tu ôl y llen. Diolch yn ôl i ymweld â ni pan fydd y castell ar agor eto. Hwyl!